Tu veux savoir comment mieux dormir pour réduire tes ronflements? La position idéale, c'est de dormir sur le côté. En fait, quand on dort sur le côté, quand nos muscles ils se relâchent pendant la nuit, la langue, elle a tendance à moins tomber en arrière et donc les voies respiratoires, elles restent plus dégagées. Ma petite astuce, essaie de dormir avec un coussin entre les genoux pour garder un alignement parfait de ton corps. Essaye la position sur le côté dès ce soir et dis-moi en commentaire si ça t'a aidé.